Станислава Амиџьба в Очамчирском районе знают хорошо. Новый исполняющий обязанности главы администрации уроженец села Джгерда. Большую часть своей жизни он проработал в родном районе. Представляя коллективу администрации нового руководителя, Аслан Бжания отметил, что надеется на их плодотворную работу. Очамчыра араион ахадара азҭоз, аус зуаз, аџьабаа збаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аиашазы, ҳалшарақәа думызт, еилкаауп апроблемақәа шыҟаз, шәымч зықәхаз апроблемақәа иахьынашәыгӡаз азҵаара шәахьахаҵгылаз ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Егьырахь ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиак ҟалоит ҳәа ҳгәыӷуеит, аԥышәа змоу, араион ахаҵгыларц зҭаху зегьы шәааидгыланы, еилых ҟаҵамкәа, ажәлар ргәаанагара ишырҭаху шәақәныҟәоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Станислав Амиџьба поблагодарил президента за оказанное доверие и отметил, что в полной мере понимает возложенную на него ответственность. Агәрагара сышәҭеит, даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри агәрагара исышәҭаз. Ҳара нас зегьы еилибакаауа, еибадыруа, абра зегьы хыҿсахьала исымдыруа аӡәгьы даҟаӡам. Хәыҷык ахьанҭарақәа ауп, иаҳдыруеит уи, уаанӡа иҟаз акгьы ҳарымҵаӡеит, аригьы ҳауаҩызар ҳәашьа амаӡам, зегьы аус руеит иахьынӡахәҭаз, аха ԥхьаҟа ҳцалароуп, ԥхьаҟа ҳцалароуп, ҳара ҳажәлар, малс иҳамоу ҳажәлар роуп. Очамчыра араион иахнагаз даара иуадаҩуп, аиаша шәасҳәоит, ара зегьы издыруа шәоуп, ара ҭынч уаа шаҟаҩ шьу, абџьар иаҵагылаз уи рыԥсҭа бзиахааит, уи ҽа усын, егьин уи ашьҭахьгьы шаҟа рыцҳа, шаҟа гәаҟра, Восточная группа войск хазы сцаат, Амла Владимир абраҟа дтәоуп, абри 15, 20 шықәса абас ҳаибарыҩуа ҳаицын, аха уажәы зынӡак ибааԥсуп ҳәа ҳҳәаргьы иашаӡам, аха еиӷьхар сҭахуп, еиӷьхар. Станислав Амиџьба — выпускник экономического факультета АГУ, участник Отечественной войны народа Абхазии, заместитель командира первого полка Восточного фронта, награждён орденом Леона. В 2004 и в 2009 годах избирался депутатом Собрания Очамчирского района. С 2007 по 2015 годы глава администрации посёлка Дранда Гурзуфского района. Гугуца Вардания, Алексей Гухава, Анатолий Малания, Абхазское телевидение.